Ñañaykuna, turaykuna allillanchu kashankichis imaynallan allin suka kachun llapaykichispaq. Kunan p'unchaymi willamusayki huk sumaq willakuychata. Sutinmi iskay wayqikunamanta. Iskay wayqikunamanta. Huk p'unchaysi kasqa iskay wayqikuna. Hukninsi sutin Juan, huknintaq sutin Julio. Julio kaq kuraq, Juan kaq chanaku. Chaysi tiyasqaku huk munay llaqtapi. Chay llaqtapi tayta mamankunawan tiyasqa. Uywankunapas askhas kan. Chiwchikuna, wallpakuna, khuchikuna, owijakuna, wakakuna, kawallukuna, imaymana uywatasi ariki uywan mamanqa. Chaysi huk kutin maman chakrata risqa. Chakra risqanpi mayuman urmayrapusqa taytanwan kuska. Chaypisa wañupusqa tayta maman. Chayqa qhipasqa Juan Juliowan. Chayqa Julio kuraq kaq nin riki chanakutaqa qan tura wayqichay, qan wayqiy owijakunata wakakunata michimunki sapa p'unchay nispa. Chaysi Juan chanaku Juan rin sapa p'unchay urquta riki michimun owijata, wakata, kawalluta, chaykunatas riki michimun sapa p'unchay. Sapa p'unchaytaqsi uywakunata yupan, yupan sapankankuta riki, hayk'an uwija, hayk'an waka, hayk'an kawallu. Kuraq kaqtaqsi chakrapi llank'amun, sarata tarpumun, papata tarpumun, imaymanatasi paypis llank'an. Ichaqa sukhapi iskayninku quwipaq q'achuta apamunku. Chiwchikunaman sarata qaranku. T'aqanakunkushá llank'anata. Ichaqa kuraq kaq huk p'unchay apamun huk warmita. Warmicharukun, sawarukun, chayqa warmi tiyan wasipi. Payña riki wallpakunamanta, quwikunamanta, wayk'un, wasita pichan ima, chaykunata ruwan. Huk p'unchaysi chanaku unqurapusqa. Michimusqanpi ruphay kankarapusqa, puñurapusqa hinas unqurapusqa. Kutiyamusqa llaqtaman. Chaypisya kasqa riki Julioq warmin wasipi. Chayqa Julioq warmin qun unuchakunata, mikhunachata ima haywan unqusqataq wayqin kashan chayqa. Chayllamansi qusan chayaramun nin imaqtinmi qan wayqiyman mikhuchishanki, ukyachishanki nispa riki nipun. Chaysi chay tuta machasqa Juanpa puñunanman haykun kuraq turan. Kunanqa wañuchisaq nispa. Ichaqa manaraq Juan puñuq haykunanpaq kay Julio warminwan nisqaku riki unqushankitaq chayqa qan kunan tuta puñumunki puñunaypi nuqataq puñumusaq puñunaykipi mana qusay hamunqachu ichaqa llank'apakuqmi rin minchhayña kutimunqa nispa. Mana puñunanpichu puñun Juan. Chaysi chay tuta riki turanqa hamurusqa machasqa riki wayqin. Chaysi wasi t'uqunta haykuspa achata hap'irkuspa kunkaman ri kunkanta kuchurapun. Wayqiymi nispa. Manas wayqinchu kasqa. Warminsi kasqa. Chayqa illarimunpaq ña yumpa qhaliyasqaña Juan qhaliyarapusqaña yumpanta haykun riki qhawamun Julioq warminta wañusqata tarimun kunkasqa kunkanta kuchurapusqa. Chayqa llakisqa riki kunan runa niwanqa llaqta niwanqa qanmi ruwanki chayta nispa. Chay nispas wasimanta ripusqa Juanqa. Maytapas kunanqa ripusaqcha riki. Ima niwanqa llaqta. Imaniwanqan wayqiy? Ripunsi urqukunatas wasapan, huk urquta, iskay urquta, ch'akiypi, yarqaypi purin. May llaqtamanpas chayasaq. Chay llaqta chayasqay pillawanpas icha riqsinakuyman nispa. Chaysi huk sukha ruphay chayamushan riki hinaspa qaqaq pachan puñurapusqa. Puñurapusqa, wañusqata puñurapusqa. Chayllamansi rikhuriramusqa aqchi. Huk aqchi rikhuriramusqa tiyarusqa rumi patachapi. Chayllamansi riki Juanqa rikch'arapusqa. Rikch'arapusqa hinaspa hap'irusqa chakinmanta aqchitaqa riki. Chayqa chay aqchi mansulla kasqa. Kay rikranmansiya churan riki aqchitaqa. Rikranpis apashan llaqtaman chayasqa nispa. Hinaspansiya nin ichaqa huk llaqtata rikurun riki. Urquta wasapayaspa. Chayqa chay urqumanta rikurun, ah kaypi llaqta nispas kusikun riki. Haqay llaqtaman chayarusaq chaypi riqsiramusaq runata. Chaypi kunanmantaqa kawsasaq aqchiqa kay rikranpisya kashan. Chaysi llaqtamanqa payqa riki chay tukuyllay runatas qhawarin, napaykunsi, ipa, kaka, allin p'unchay, ipachay allillanchu nispas riki napayukun. Aqchichanqa kaychanpi aqchichan chayninta purimushan riki. Chaysi uyarin suwakuna chaypi tawa suwakuna rimayshasqaku. Kunan tutan kay llaqta umalliqpa wasinta haykusunchis suwamusunchis qullqita nispasya rimanku riki. Chayqa kay Juanqa nin riki kunan maypin tiyan umalliq maskharamusaq y willaramusaq nispa. Chayqa maskhansi tapukuniki maypi umalliq tiyan, maypi umalliq tiyan. Chayqa runaqa nin haqaychapi tiyan. Chayqa chayman rin riki maskhamun umalliq. Chaysi umalliqta nin, yaw umalliq, kunan tutan suwa haykumunqa wasikiman, qullqiykita suwasunkiku. Pitaq niranri? Nispasya nin, aqchiy, aqchiymi niwan, waputa watun, imachatapas waturapusunkimanmi. Paymi niwan, willaramuy, kunan tutan suwanqaku. Mana chayqa llullakushanki nispasya qarqurapun Juantaqa. Ripuy, ripuy, llullan kanki. Qullqillata munashanki, suwawayta munashanki nispasya nin. Chayqa chiqaqtasya riki chay tuta haykurpasqaku suwakunaqa tawantin suwa watarpasqaku umalliqtaqa chayqa q'alata qullqinta suwarapasqaku. Chayqa tutallamansi riki runa tarin riki watasqa chayqa kachariqtinku Juanta maskhanku riki maypin chay runa kashan aqchinta rantarapusqa. Chayqa maskhansiya riki maskhan. Chaysi Juantaqa chakaq pachanpi tariramusqa chaypisa puñusqa manataq llaqtanchu chayqa piya chaskinqa mana maman kanchu mana taytan kanchu ni pipas kanchu ni pitapas riqsinchu chayqa chay umalliqsi nin yaw 2000ta qupusayki chay aqchikimanta chaysi wa 2000 nishu pisichayama nuqaqa mana 10,000ta ninsi payqa willasunki imatapas aqchiyqa imatapas willasunki ninsi a chaysi nin ya 10,000ta aqchiykita nuqa hap'ikapusaq chayqa chiqaqtas riki aqchi aqchita qun riki manataqsi aqchiqa rimantaqchu ya chayqa qun 10,000tataqsi qupun Juan 10,000wanqa riki imatapas rantirukunki riki allpatas rantirukun chay manasa chaypichu tiyanpas huk llaqtaman risqa ninsi a chaysi tutallamanta paqaristinña tutallamanta chakata chimpasqa Juanqa chakatasa chimpa chaysi huk mamakucha chaypi sayashasqa mamakuchata mancharichi ya pasa mancharichin hinaspa mamakucha sunqun sayarapun wañurapun chakapi chayqa kunanqa ay imanasaqmi ninsi riki kunanqa runa imaniwanqa kay llaqtamanta qarquwanqaku nispa chaysi mamakuchata chakapi k'aspikunasya kashan riki paña Paña api lluq'ipi ima. Mama quchata sayarachi aqnata riki k'aspiwan. Mayu qhawaqta chukuchanwan churayaspa ima. Chayta suq wiraqocha riki qullqisapa wiraqocha hamuq nata riki wiraqocha. Chaysi napayku kakay allin p'unchay kachun. Allin p'unchay. Pasani. Chaysi awichata chay wiraqocha qullqisapa napayun riki awichay allin p'unchay. Awichaqa wañusqata kasqa chayqa mana uyarinchu aqnalla warkulaysin. Chayqa awicha allin p'unchay manasá uyarinchu. Chaysi kay qullqisapa runaqa llaminu niki awichata ploq urmayrap awicha mayuman. Chayqa Juan ninriki waa awichayta wañurachinku awichayta wañurachinku nispa qaparin riki. Chayqa ninsi ay ay ama chay qullqisapaqa nin ama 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 waqaychu ama qaparichu qullqita qupusayki nispasa niki niki. Chayqa kay qullqisapa qullantaq qullqita Juanman riki. Chhayna llulla kaspa kay Juan qullqita tarin intirupi imaypipas. Chaysi Juanqa nin kunanqa ñataq askhaña qullqiy kan chayqa kay llaqtamanta ripusaq. Chaysi ripun riki huk llaqtata maskamusaq. Kunanqa askhataq qullqiy kashan chayqa askha qullqiwan huk llaqtapi allpata rantikamusaq chaypi llank'asaq chaypi tiyasaq nispa ripun riki. Ripunsi mana ni siquiera awichanpaschu karan llullakun chaymanta qullqita chaskin. Chayqa urqunta suqmanta ripushan riki urqunta urquntakama riki ripushan. Chay huk urqu puñurapusqa. Chaysi taytacha musquynin phiñakusqa. Yaw, manan qan mañakuwankichu. Aswanmi runata suwamunki. Sichus hukmanta suwanki chayqa, manan kawsayta qusaykichu. Wañupunki. Watiqaymanmi urmayunki. Nispasa riki. Musquynin chay nisparaq riki ch'arpamun riki. Ay, kakallaw maypin kashani. Chayqa mañakunsi taytachaman riki. Pampachaway nispas mañakun. Manaña kunanqa suwasaqñachu. Llank'asaqmi. Ñawpaqmanmi lluqsisaq nispasaya riki rin. Chayqa pay huk llaqtachaman huch'uy llaqtachaman chayan qullqisapataq kashan chayqa chaypi rantikun allpata riqsinakun sumaq sipaswan chaypi wawanku kan allpata llank'an uywankunata q'alata mirachin riki. Chayqa Juancito chaypi llaqtata tarikun, chaypi tiyakapun. Ñañaykuna, turaykuna, chaypin kay munay willakuy tukukun iskay wayqikunamanta, Juanmanta, Juliomantawan. Noqawanqa tupananchiskama.